Phela achubeka atiphumela, uma atiphumelile, ah, kuhluphekiwile kakhulu ukuthi nabatali bami nje bebangasebenzi, mara lamadloti lawo avulile kutsi babhuti wami bebangasebenzi, nebatali bami bavule amadloti, washo leli dloti lithi ntovula ukuthi bathole umsebenzi, ukuthi kuzaba kuvaleke imisebenzi, bangatholi imisebenzi, bangatholi imuyendo. Bekangilo leli dloti belivalaka livalaka lemisebenzi, ukuthi bafuna ukuthi bamlungiselele etinto takhe. Konje ngathi ngangena ekuthwaseni, ngiceze eliviki lesibili iliviki, kwachamuka ubhuti wami lo alama wangilo ngilama yena, ubhuti Vusi, wathola umsebenzi. Uma awuthole umsebenzi impela wasajabula, bachamuka bafona bathi umsebenzi utholile.